Taṃyuttanikkhaye Aruṇavatī သုတ္တံ တရားတော်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave dāsā ahosi aruṇavā nāma. Kiñca kho pana bhikkhave aruṇavato aruṇavatī nāma dāsā dāni ahosi. Aruṇavatī kho pana bhikkhave dāsā dāni. Sikhī bhagavā arahaṃ sammāsambuddho upanissāya viharati. Sikkhissa kho pana bhikkhave bhagavato arahato sammāsambuddhassa abhibhūtambhavo nāma sāvakayugaṃ ahosi, aggaṃ pattayugaṃ. Atha kho bhikkhave sikhī bhagavā arahaṃ sammāsambuddho abhibhuṃ bhikkhuṃ āmantesi: Ayamabhiyyamānā yena aññataro brahmaloko tenupasaṅkamissāma, yāva buddhassa kālo bhavissatīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave bhikkhu bhikkhū sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paccassosuṃ. Atha kho bhikkhave sikhī bhagavā arahaṃ sammāsambuddho abhibhūsa bhikkhu seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva aruṇavatiyā dāsā dāniyā antarahitā tasmiṃ brahmaloke pāturahesuṃ. Atha kho bhikkhave sikhī bhagavā arahaṃ sammāsambuddho abhibhuṃ bhikkhuṃ āmantesi: Paṭibhātu brāhmaṇa taṃ brahmuno ca brahmaparisāya ca brahmaparisessanassa dhammikathāti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave bhikkhu bhikkhū sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa parisuddhavā brāhmaṇassa brahmaparittañca brahmaparisese dhammiyagāthāya sandassesi samādapesi samuddesesi sambhāsesi. Tatra sutaṃ bhikkhave brahmassa brahmaparittā ca brahmaparisesā ca ucchayyanti kkhīyanti vibhajanti. Icchariyaṃ vata bho, amutaṃ vata bho. Kathaṃ nāma sattariṃ sāmukhī bhūte sāvako dhammaṃ desetīti. Atha kho bhikkhave sikhī bhagavā arahaṃ sammāsambuddho abhibhuṃ bhikkhuṃ āmantesi: Ucchayyanti kho te brāhmaṇa brahmassa brahmaparittā ca brahmaparisesā ca. Icchariyaṃ vata bho, amutaṃ vata bho. Kathaṃ nāma sattariṃ sāmukhī bhūte sāvako dhammaṃ desetīti. Tena hi tvaṃ brāhmaṇa bhiyyo sammatthāya brāhmaṇassa brahmaparittañca brahmaparisese ca saṃvijjahīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave bhikkhu bhikkhū sikkhissa bhagavato arahato sammāsambuddhassa parisuddhavā dissamānenapi kāyena dhammaṃ deseti, adissamānenapi kāyena dhammaṃ deseti. Dissamānenapi yadimenā upaṭṭhakāyena, adissamānenapi uparimenā upaṭṭhakāyena dhammaṃ deseti. Dissamānenapi uparimenā upaṭṭhakāyena, adissamānenapi yadimenā upaṭṭhakāyena dhammaṃ deseti. Tatra sutaṃ bhikkhave brahmassa brahmaparittā ca brahmaparisesā ca icchariyapputacittaṃ sadāhesuṃ. Issariyaṃ vata bho, apputaṃ vata bho. Samānassa mahiddhikadhammānubhāvatāti. Atha kho bhikkhu bhikkhusaṅghaṃ bhagavato arahantaṃ sammāsambuddhaṃ etadavoca: Abhijānāmi khvāhaṃ bhante bhikkhusaṅghassa miccheyva rūpeṇ vāsaṃ abhāsitā. Bhavāmi khvāhaṃ āhuneyyo brahmaloke ṭhito. Sahassiṃ lokadhātuṃ saraṇa viññāpetonti. Etassa brāhmaṇakālo, etassa brāhmaṇakālo. Yanto brāhmaṇā brahmaloke ṭhito, sahassiṃ lokadhātuṃ saraṇa viññāpeyyāsīti. Evaṃ bhanteti kho bhikkhave bhikkhū bhikkhusaṅghassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa parisuddhavā brahmaloke ṭhito imā gāthā yo abhāsi: Ārabbhatha nikkhammatha yaṃ sattha buddhasāsane, thuṇhātha pisuno seṇho nalāgāraṃ va kumbhīro. Yo imasmiṃ dhammavinaye appamāṇo vihassati, pahāya jātisaṃsāraṃ dukkhassantaṃ karissatīti. Atha kho bhikkhave sikhi ca bhagavā arahaṃ sammāsambuddho abhipūjya bhikkhu brahmaṇissa brahmapārisajjassa brahmapārisajjena saṃvejitvā seyyathāpi nāma tasmiṃ brahmaloke antarahitā aruṇāvatiyā rājadhāniyā pāturahesuṃ. Atha kho bhikkhave sikhi bhagavā arahaṃ sammāsambuddho bhikkhū āmantesi: Assutthāno tumhe bhikkhave abhipūjya bhikkhuno brahmaloke ṭhitassa gāthāyo bhāsamānassāti. Assumhā kho mayaṃ bhante abhipūjya bhikkhuno brahmaloke ṭhitassa gāthāyo bhāsamānassāti. Yathākaraṃ pana tumhe bhikkhave assuttha abhipūjya brahmuno brahmaloke ṭhitassa gāthāyo bhāsamānassāti. Evaṃ kho mayaṃ bhante assumhā abhipūjya bhikkhuno brahmaloke ṭhitassa gāthāyo bhāsamānassa. Ārabbhatha nikkhammatha yaṃ sattha buddhasāsane, thuṇhātha pisuno seṇho nalāgāraṃ va kumbhīro. Yo imasmiṃ dhammavinaye appamāṇo vihassati, pahāya jātisaṃsāraṃ dukkhassantaṃ karissatīti. Evaṃ kho mayaṃ bhante assumhā abhipūjya bhikkhuno brahmaloke ṭhitassa gāthāyo bhāsamānassāti. Sādhu sādhu bhikkhave. Sādhu kho tumhe bhikkhave assuttha abhipūjya bhikkhuno brahmaloke ṭhitassa gāthāyo bhāsamānassāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sādhu, sādhu.